Ne, ne diycem? Sizni adıñız ne? Menim adım Lutfiye. Soyadıñız? Men Süyürtaşlım. Kapitan Abdramannıñ torunı olam. Lümanov, Süleymanov Lümannıñ Alimeniñ qızı olam. Bizni köyümiz Postoyalıy dvor Yereyev. Menim qarbabam degirmeni bar eken, bağa bağçısı. Pek çeber adam, zenaatı çoq, onıñ qolundan kelmegen şey yoqtır. Qurtçı, stolâr, akkordeonist, pianede çala, yırlay, golos tenor. Bir adam kelse, O adamğa toyup olamay ediler. Qayta da qayta türkü ayta ediler. Bir oşlu-oşlu yaşlıqtan, balalıqtan bir yapqan işlerini ayta ediler, küldüre ediler. Çoq bir adam sevgen, yecek, gecesini kündüz, kündüzini gecesi sayğan adamlar ediler. Menim qarbabamı Nemeden, Angliyadan dostları bar edi. Olardan o instrumentler alğan bir vaqıtte çalışmağa. Stameskiy tam, bir kesek şey. İ o adamlar qarbabama bağış yapqanlar ağaçtan tokarnıy stanok dla dereва. Dla dereва, ştobu derevo obrabatıvat. Tokarnıy stanok yapqanlar da bağışlağanlar. Olar rusça da bilmey ediler, qırımtatarca da bilmeyler. Qarbabam da anglizce de bilmey. Soñ onıñ bir torunı olğan, mına, Aeroportnı yapqan da Moskvada Mehmet, o Süyürtaşlı, o qarbabama bir apayına soy, bitama soy bir kere. O Moskvadan kelse, ah, nemege, Süyürtaşqa, anam Setmemet ağam kelgen, Setmemet ağam kelgen dep çapıp barıp, quçaqlap onı çağırıp musafirlikke ille çağırıp kele ediler evge. Başlay ediler qoy soymağa, şaşlıkler yapmağa, pişirmege, bir yaqtan, bir yaqtan laf eteler. O adamdan çoq laf ete ediler. Onıñ bir tanışı bar eken, bir oğlan. O oğlannı tanış ettirgen qarbabamdan da, o em anglizce bile, em rusça bile, em tatarca bile. Ana soñ meni odamda üç adam, eki dane o, bir dane ana soyumız, olar yuqlap, laf etkitseler, netseler, ana andan da turıp kiteydiler soñ. Qarbabam olarnı Bağçasarayğa ozğara edi, poyezdğa, şeyge qaytıp kele edi. Çoq adamlarnı köre edi. Bağçasarayda Hanskiy dvoretsniñ çevre-çetinde bizni çoq soylarımız oturğan. Olarnıñ evleri anda. Olar anda oturğanlar. Men yufaq qızçıq olğanda, Qırımdan bizni sürgünlikten çıqarmazdan ögüne bir qaç vaqıt ögüne, qarbabam alıp ketip meni körsetken edi. Hanskiy dvoretsniñ azbarını tügül de, soy-sopumıznıñ oturğan derege dele tüşesiñ, merdivenlerden bütün soylarnı, kim bar evde, qartlar, ne, olar pek yahşı ebana ekenler, bala almağa, netmege pek usta ekenler. İ balası olmağanğa yardım etmege. Men olarnı ebet bilmeyim, adlarını, adlarını da bilmeyim. Ayşe bita, Aciriyan bita, siz olarnı önceden ayta ediñiz, anam? Men 35 seneniñ balasım. Noyabrniñ 23-inde 35 seneniñ balasım. Men Qırımda çoq şeyler kördim, no, olarnıñ ferqını çoqusını bilmeyim. Ne içün şay, ne içün öyle aytalar, ne içün öyle eteler, çoqusını bilmeyim, ebet. Kermençikli Lüman oca, babası endi qart edi. Suleyman qarba. Lüman qarbabanı. Lümannıñ babası Suleyman qarba edi. Annesi Rayme. Anası Rayme. Evet, Rayme bitay edi. O endi cürmey edi o adam, onı bala kibi baqa ediler. Babam Yaltada tehnikumda da oquğan, ocalıqqa da oquğan, başqa aş pişirmege, povarlıqqa da anda ögrengen. Ana, andan soñ İnstitutqa da kirgen, institutta da oquğan, Bağçasarayda da oquğan, Simferopolde de oquğan. Özü matematik edi. Arançıda ders bere edi. Arançı, bilmeyim, yalan aytsam, bir on sekiz kilometr Sevastopolge, po-moyemu. Semnadtsıtı, vot, neni, padişamıznı oğlu Yaşa, Yaşadan, Yaşa oquy eken, onda. Stalinni nesi, Stalinni oğlu, anda da neti, Kaçinskoye uçilişçe, evet. Uçilişçede oquy eken, anda evlengen, balası olğan, o da kimerde balasını ketirip Suvğa cuvundıra edi, bizde anda aqar suv bar edi. Er kün saba babam, men aqar suvğa barıp cuvuna edik. Bir kere babam, men babamnı bekledim, bekledim, yalıda babam keldi, aman suvğa kirdi, çıqtı, mende netkende suv içinde olğanda aldı quçağına, mende tekaran Hatırım taptı degen dayın cuvundırttı. Soñ çıqardı töpege. Oy, qızım, dedi, men pek aşqam, dedi, işke keçke qalam, dedi. Sen yavaşçıqtan kiy ayaqqaplarıñ da, dedi, endi qayt evge, dedi. Men kiteyim çapayım, dedi, yetişeyim işke, dedi. Babam kitti. U sılaq edi, suv aqa. Men de sılaq edim. Şu arada Yaşa, o da sabahtan endi özüniñ tarafından kele cuvunmağa, o da er kün saba kele edi. Men, Yaşa, Yaşa maña söz qattı, Kupayeşsâ da dep. Men, Yaşa dep aylanıp baqacaqta taydım yıqıldım, ana o suvnıñ içine guf kittim. Men yaldama bilmeyim, boğulacam. İ bir kere ottolknulась, nettim, çıqqan kibi oldım, tutmağa bir şey yoqtır. Kene suvğa tındım. İ özüm tınam, özüm de tüşünem, Aydi, bu, bu deyim, soñki keredir suv içinde, men endi vsö, men suvdan qutulmam, ölerim, dep netkence, meni birisi saçımdan, arqamdan, men birisi Netti tuttı çıqardı, Yaşa eken. Yaşa urbası taqım suvğa kirgen, ana onda qarmalap-marmalap meni tapqan, çıqarğan, aman ayaqlarımdan tutıp, başım aşağı netip ciberip başladı suv çıqarmağa. Sen ne içün dey öyle ettiñ dey. Men deyim, men etmedim deyim. Babam deyim böyle ayttı, men endi ketecek edim deyim, siz kel ediñiz deyim. Yaşa dedim sizge deyim, ana u daqqa. Anam meni yaşay içün çoq köteklegendir, köteklep tügül, şu şamarlağandır. Men, er kes yaşa dey, men de yaşa dey edim. O özü maña Lutfiyeçka, Lutfiyeçik, Lutfiyeşka dey edi. Men yaşa dey edim oña. Anam er vaqıt darılaydı. O senden büyük, Sen oğa yaşa deme, sen oğa dâdâ yaşa dep ayt, yaşa ağa dep ayt. A olmay aytmağa yaşa, o senden senden büyük, o neme adam dep. Men, er kes ayta da yaşa, ne içün maña olmay aytmağa, dey edim anama. Men saña, toqta, evge barayıq da, men saña aytırım ne içün olğanını. Yaşa dep ayt, öyle olmay aytmağa. Men özüm matematikam, fizikam, men çoq mekteplerde çalıştım, Özbekistanda da çalıştım, mına, Qırımda da çalıştım, neme bir köyde dedim, degen dayın. Nerede çalıştıñız siz onda, Qırımda? Mına, nede? Nede? Sovhoz Rossiya. Sovhoz Rossiya, men mektepte çalıştım uje. Hangi, mam, gde? Gde sovhoz Rossiya? Sovhoz Rossiya men matematikanı alıp bardım, Ну, это в Джигинке было, наверное? Да. Но вы говорите в Крыму. Ну, в Крыму же Это не в Крыму. Джигинка-то Краснодарский край она. Да? Да. А, men onı Qırım dep oturam. Нет, это Джигинка. Краснодарский край sayıla eken. Anda biz köçtik, anda oturdıq, ev yaptıq, nettik. Mektepte çalıştım. Çoq men begendiler. Balalar da, ana-baba da, direktor, sovhoznıñ direktorı da begendi. Soñ andan biz köçip qaytıp keldik kene de Özbekistanğa. Ana, direktor qalıñız, qalıñ dep çoq yalvardı. Men dedim, yoq, qaytam. Qaytamız Özbekistanğa. Soñ bir daa qaytıp keldik uje Qırımğa. Kene ev yaptıq, kene mına bala-çağa, torunlar kelip yan-yanaşa yaqın yerden alıp, olar da evler yaptılar. Şükür Rabbime, yaşayıq. Men kimerde oturğan yerimden yaşa tüşe aqılıma. Ay, deyim, yaşa. Az kötek aşadım men anamdan, az, deyim, mağa anam yanbaşlarıma urdımı? Yaşa dep ayt mağa, dâdya, yaşa dep ayt. Ne olur eken bir mektüp yazsam şimdi Yaşağa, Moskvağa dep aqılıma kele kimerde. Yaşa, вы помните такую девочку? Вот Аранчи, это дочь директора школы неосвобожденного парторга Сулейманова Люмана. Вы помните такую девочку? Я жива, я вас вспоминаю, я вам желаю добра, удачи. Я хочу, чтобы ваши дети были такими же жизнерадостными, каким были вы. Я так хочу вас видеть, ваших детей, много рассказать о вас, как меня мама лупила только из-за того, что я вас не называю дядей Яша, а просто Яшей. Это было, это было детство. Ну, ничего, мне уже 80.